Tristan Koskor meie juures. No ütle, kuidas sulle tundub 0-1 kaotus? On see täna õiglane tulemus? Jah, ma arvan küll, et see mõttes, et vastasin üks, meie olime 0, et kõlab klišeen, aga jah, nagu ei olnud täna kuidagi meie päev. No. Aitäh! No võimalusi teil oli ka tegelikult, Kuressaarel oli samuti, oli see realiseerimine, oli see miski muu, mille taha siia jäi? Jah, kindlasti realiseerimise taha saab tuuga vähe raputada ja ma arvan jah, et oleks võinud ees kliinilisemad olla ja nii lihtne see ongi. No Kuressaare tuleb natukene selja tagant lähemale ka, on see üldse asi, millele siin hooaja lõpus veel mõelda või on mõtted juba ikkagi kuskil mujal? Ei, puhkuse peal veel ei ole mõtteid, et ikkagi anna oma maksimumi, eks näis, mis koht lõpuks on, selles mõttes, et jah, suures pildis ei ole vahet, kas sa oled seal, ma ei tea, viies kuni siis kaheksas, et noh, sellel ei ole mingit vahet, aga jah, lihtsalt oluline on hästi lõpetada hooaeg, et ei saaks nii-öelda negatiivse emotsiooniga minna, et selles mõttes iga väng on ikkagi tähtis ja tahan võitada. No sinu jaoks, kas see on mingi lisamotivaator ka ikkagi see ilus väravate number? Jah, eks ikka tahaks väravaid lüüa ja ründaja nii-öelda ülesanne see on, et ikka ma tulen mõtetega, et väravad lüüa ja see mu eesmärk on, et eks ikka kui värav jääb löömata, siis lähed ikkagi halva tujuga siit ära. Hüva, aitäh sulle, ära külmeta!